Oqaluttuarisaanermi siullerpaamik inuiattut ullorput Danmarkimi pisortatigoortumik malunnartinneqarpoq. Erfalasorpullu pisortat allaffiisa silataanni ullumi ulloq naallugu erfalasussanngorpoq. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Maani Nuummiit, Maniitsumiit, Aasianniit, Ilulissaniit Qaqortumiillu ullumi pisunik ilanngutassaqassaagut, isiginnaarluarisi. Nuummiualimut pisunik aallarniuteqassaagut. Meeqqanut, inersimasunut inuusuttunullumi ullumi inuiattut ullorsiornitsinni Nuutoqqami aliikkutassaqartitsisoqarpoq. Qimmillumi allaat aalassarissutsiminnik takutitsipput. Diva pisinnaasani tassuugu takutissavai. Diva angajumma qimmia. Nuummioq. Nuuk hund. Misililerpoq. Nuannertaqaaq Divamut aamma. Kisimiinngilarlu. Jamen, det gør vi, fordi det er nationaldag, og fordi vi gerne vil vise, Inuiattut ullorsiortoqarneranut atatillugu aaqqissuussivugut. Uumasut ikinngutaat Kalaallit Nunaanni uumasunut pigineqanngitsunut annertuumik suliniuteqarnerput takutinniarlugu. Aalassaarinnermik takutitsisut uterfigeqqissavagut. Qarsoq illit suliorpit? Qarsunngooq illit qalipappaat. Ungasinngisaanimi meeqqanut aamma sammisassaqartitsisoqarpoq. Massakkut pisunut malinnaarujoorpugut, maannakkut taava meeqqakka angajulliit pingasut titartaanermut unammisitsisunut ilaarujoorput. Titartaasut utaqqarujoorpagut. Ullaarli pisut malinnaaffigerujoorpagut. Arfineq-pingasunngornitsorli maaneerujoorpugut. Ha? Aa, rakitsoq. Rakitsiliorpoq-uunarsanngooq. Timersorusunnerusunut ungasinngisaani Nuuk Floorball Klub unammisitsipput. Saninnguanilu nerisassanik sassaalliisoqarluni. Peqatigiiffik Qajaq Nuummi aamma qaanniortoqarpoq. Nipilersortoqarporlu. Qimmillu aalassarinnermik takutitsisut uterfigeqqeriarutsigit. Heidi Møllerip Divap takutitsinera naammagisimaarpaa. Tassa ilikkarnikuugamiuk pikkorittorujussuuvoq. Nuanneqaaq. Ija. Diva. Kiak. Inuiattut ullorsiornermi Qaqortormiut illoqarfiup qeqqani katersuuttarnerat peqatigiiffiit atuartullu aningaasanik katersuiniarnerminni atorluarniartarpaat. Tamannalumi aamma iluatsilluartarpoq. Ullumi inuiattut ullorsiornermi pisarnertut Qaqortormiorpassuit Tikeraallu illoqarfiup qeqqani katersuusimapput. Soorunami Aqajaroq aamma eqqaamaneqartariaqarpoq. Ullaaq iffiarteriarmat maannakkut uku aallaqqaatigut taava savateriartissuunga suppili. Timersoqatigiiffiit angalanissaminnut atatillugu aningaasanik katersuiniarnerminni inuit amerlasuut katersuuttarnerat atorluarniartarpaat. Qajakkermi grillerisit aningaasanik katersinniarnermut atatillugu. Qaannamimmi pissartanngorniuttoqanngilarpoq. Atorluarniartarpoq tamanna. Akiginiaalluta aningaasanik isaatitsiniarnitsinni. Qaammat tulliani Nuummi qajamut unammersuarnermi peqataasissaagatta tassa isaatitsiniarsarisoorujussuuvugut aningaasanik. Iluatsitsilluarpullu. Takkussuuttukuluupput. Tusarnaariaq soorunami aamma nererusussimagami. Ingerlalluaqaagut, ulapeqaagut. Malinnaaniarsaraqaagut, isiseqaqaaq. Unnugu aamma ulapputissaqarput. Unnugu timersortarfimmi paarimi aamma akiginiaasuugut. Katersuup Atuarfiani 9. B-mi atuartut aamma angalanissaminnut aningaasanik katersuiniarput. Grillerisugut. Ilanngut salaaqattaaq. Aallassaammaarat Italiamut. Danmarkiminngaanniit Italiamut. Siullerpaamik taanna taagatsigit taavalu aamma akikinnerulaarami. Aningaasanik katersuiniarnermi atuartut angajoqqaavi ulappussimapput. Tassa maannakkut 9. B angalanissaminnut meerartatta katersiniartut akiniarujoorpugut. Tassa angajoqqaat tamatta. Tamatta ikioqatigiilluta suli. Tamatta imminut nassaralluta maanngarnikuuvugut. Akikiniagassaaleqinngillalli. Assigiinngillat, iipilit, kalaalimerngit, burgerit, kapisillit, taava qamaniipput aamma kaffiteekaagillu. Inuppassuimmi katersuutarnerat aamma angajoqqaat atorluarniartarpaat. Tassa ineqarluarneq atorluarniarlugu maani isumaqatiginikuuvugut angajoqqaavillu akiniaasallutik. Meerartagut angalassaagamik Italiamut, aggustusimi aallassapput, Romimut. Pisiniat takkussuuttuarput. Nungunnissaa ilimageqaara ingerlallualereerpoq. Maannakkut aamma inuit alliakaaginnaleqqaarput silagisseerluta. Silaginnerami aamma atorluarniarneqarpoq. Ullaavillu angerlarsimaffiit qimassimasuara inuit akornanniilli nuannernermi. Inuiattut ullorsiornitsinni pingaartinneqartartut ilagaat kalaaliminertoqatigiinneq. Ullortunermi Nuummiut igaasartut najorpagut. Aasap nipaa. Soorluluuna uuma putsup tipaa naamaannakisissinnaaginnarlugu. Nipaa. Kumarpalunnerakaa pikku. Paningaaramik imaattoq qisussat. Qangami tusarninnguarsi ikuassanneq. Inuiattut ullorsiornitsinni ileqqut maani ingerlanneqarput. Ullorlu pingaartinneqaqaaq. Inuiattut kinaassutsitta pingaartinneqarnera tassuuna ersertuartarmat uannut pingaartupilussuuvoq. Siaasaannginnermi neqi illigineqaqaluni piareersarneqarpoq. Tarajornilaarlutik igallugit mamassaq. Kalaalimerngit amigaatigineqanngillat. Kiisami ukiut qassit qaangiunnermi kiisami silami ullumi igaasariartugut. Silakkut tipaartullu appallu igassamaarpagut. Aammalu. Spare ribsinik grillererujoortunga. Silaginnera qujamasuutigineqaqaaq. Aammami ukiut arlallit qaangiupput. Ulloq taanna juuni 21-ani silarluttarnermi soorlu siallilaanngikkuni sila ajukujuttarami. Taava silami igaasarfiussaammat. Sila isikkivissuarlu. Inuiattut ullorsiortarnerput. Pingaartittarpara. Maamut oqaliarsaaleriarmu. Immaqa. Ja, pingaaruteqaqaaq soorunami. Kalaallit uagut ullorsiortarneq pingaartitaqaaq. Ileqqut kinguaasatta ingerlatiinnarumaaraat neriuutigineqarpoq. Ingerlattuassavarput. Aamma neriuppunga kingulitta taanna ingerlattuarumaaraat. Pingaartupilussuuvoq aamma kinaassutsitsinni. Oqaluttuarisaanermi siullerpaamik inuiattut ullorsiornerput Danmarkimi pisortatigoortumik erfalasuliinermik malunnartinniarneqarpoq. Tamannalu Københavnimi kalaallit illuutaata pisortaanit nuannaarutigineqarpoq. Folketingip silataani ullaakkut arfineq-pingasunut. Oqaluttuarisaanermi siullerpaamik erfalasorput amuneqarpoq. Allaffeqarfinnilu 500-ni allani Danmarkimi nuna tamakkerlugu aamma amuneqarpoq. Det betyder jo en meget synlig anerkendelse af et fælles Kalaallit Nunaat Danmarkillu akornanni ataatsimuussusitsinnik takutitsivoq. Tamanna ajunngilluinnarpoq. Der er jo et tæt bånd i rigsfællesskabet. Naalagaaffeqatigiit iluanni ataqatigiilluinnarpugut. Isumaqarpungalu pingaaruteqartoq akuerissallugu kulturit assigiinngitsut, erfalasullu assigiinngitsut, assigiinngissusitsinnik takutitsisut naalagaaffeqatigiit iluaniimmata. Så når man er i Grønland, så sidder eller hænger Kalaallit Nunaanni erfalasorput saniani Dannebrog aamma erfalasarpoq. Taamaammat Danmarkimi aamma taamaasiornissaq ajunngivippoq ataqatigiikkatta. Kalaallit Nunaannimi ataqatigiinneruneq malunnarneruvoq. Grønland. Pisarnertut ullumi piorsarsimassutsikkut nersornaasiisoqarpoq. Nersornaasiisup taalliornermini erinniornerminilu nunaqqaterpassuagut pinngitsoorani tiguartarsimassavai. Naalakkersuisut tunisaat ukioq manna taanna nutaajuvoq. Nersornaaserneqartoq ima oqaasertalerneqarpoq. Taallat oqaasertaasa sammisaat nunatsinni pissutsinut sammisarput. Inuunermut asanninneq aammalu inuunermi aporfissanut tunniutiinnannginnissamik oqariartortuusarlutik. Taalliat torrallallugit allatat tusarnersullu tusarnaartut alutorisaat nuannarilluinnagaallu. Nipilersortartorlu naalakkersuisumit aamma nuannarineqarluarpoq. Suliaasa isumaqassusaat sunniutigisimasaalu imaannaanngillat. Aamma nalunngilara inuusuttorpassuit taanna oqaatigerusussagaat. Piorsarsimassutsikkut nersornaaserneqartoq Sikasami erinniortuullunilu taalliortuuvoq. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaassagakku 2016-imi kulturikkut nersornaasigaq tassaammat Siiva Fleischer. Nersornaaserneqartup taalliani inuusuttunit suli nuannarineqarluarmata tulluusimaanngitsuunngilaq. Tassa taamannak oqarpoq aamma nalunngilara, taamannak oqarfigisaraannga, inuiaat ataasiakkaat atorsinnaagaat taava assorsuaq taanna aamma tulluusimaarnaqaaq. Piorsarsimassutsikkut nersornaasiinerup ingerlanneqarnerani immikkut ittumik piorsarsimassutsikkut neriunaatilimmut kajumissaasiisoqarpoq. Arnaq inuusuttoq atuakkiornerup silarsuaanut appakaassimasoq kajumissaaserneqarpoq. Taaneqareersutut saniatigut maani Atuakkiornermik misilittagaqalereersoq siunissami aallussinissaanut kajumissaaserneqarpoq. Nunatsinni atuakkiornerup silarsuaani piginnaanilittut nutaatut isigineqarpoq. Atuakkiaatigullu inuiaqatigiinnut nipi nutaaq annguppoq. Ullutsinni pissutsinik ersersitsisoq. Atuakkioriaatsimini nunatsinni pissutsit paasinartunngorlugit oqaluttuarisimavai. Saqqummersitseqqaarnermigut takutippaa sapernagu silarsuatsinni piviusumik misigisaminik atuakkiorneq sakkugalugu allaaserinnissinnaaneq. Taakkualu oqaluttualiornerup silarsuanut nuussinnaanerat. Kajumissaaserneqartoq Zombiit nunaannik atuakkiortuuvoq. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaagakku 2016-imi kajumissaammut nersornaasigassaq tassaammat Sorena Stenholt. Kajumissaaserneqartullu qanigisani qujassutissaqarfigeqai. Nerinngitsunik kammalaatikka, pikkorissuit, silatiit, oqallikkumatiit, inuiaqatigiit pillugit oqallittarnigut, kammalaatinik qujanaq, taavalu ilaquttannut, tapersersuisartunut, immaqa ilaanni paasiuminaatsittaraluarpaat silarsuara suusoq, kisianni naammagittarlutik eqqanniittarmata qujanarujussuaq. Naggataatigullu ullorsiorluarniarisi, qujaqqippunga. Inuiattut ullorsiornermi ileqquusoq malillugu puiseqqaanniuttoqarpoq aamma Ilulissani. Akunnerit pingasut puiseqqaanniuttoqareertorlu Ilulissani puiseqqaartoq tulaannaqaaq, takusaqarfigilaariartigu. Inuunerup nutaap oqaluffia katerortussanut ornigukkiartortumik. Taava iluatsillugu takornariartugut. Takusaqarneq ajorama imatorujussuaq. Imaallaat neriuppunga puisittoqassasoq. Tamaavisa sinerissamiittut inuiattut ullorsiorneranni pilluaqquakka inuit. Sumik pisaraajuk? Niaqornersoq oqaani. Taakani piniartaravit? Tassa taakani puiseqarnerusara. Taama sivisutiginissaa ilimagaajuk? Naamik, immaqa sivikinnerusinnaagaluarpoq unittuallaanngikkuma. Sooruna taama ajornartigisoq? Tassa assukki. Ei. Sumut taava tussamaarpiuk pisoq? Immaqa ingasassat suliarissavara. Qanormippa ajugaalluni? Nuannerpoq. Ulloq sinnera qanoq atussavit? Assukki. Pinnatsitsisunut alakkaassavunga. Pilluarit. Qujan. Inuiattut ullorsiornermi Nuummi ileqqut ilagilersimavaat Ukaliusap arsaattarfiani utoqqasaat arsaattarnerat. Ukioq mannalu ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu aamma unammersuarneqarpoq. Unammisulli siullerpaamik Ivigaaraasalinni unammipput. Inuiattut ullorsiorneq arsaattartunut pilluaqqusaaffigivoq annertooq. Qujamasoqaagut, pilluarneq annertoorujussuuvoq. Nuummi arsaattartut qujamasunnerannut peqqutaavoq arsaattarfiit tamakkerlugit Ivigaaraasanik qallerneqarsimanermata. Tassami oqariartuutigivarput arsaattarfiit taamatut pitsanngorsarneqarpata aamma arsaattartut siuariartortussanngortussaassapput, saniatigut immaqa aamma ilaasortaqassuserput aamma suli qaffaqqittussaassaaq. Ullumikkulli ullorsiornermut atatillugu Ukaliusap arsaattarfia Ivigaaraasanik qallersimasoq atoqqaartinneqartussanngorpoq unammissallutik Nuuk kiisalu GSS-ip utoqqasaartai. Tassa pissamaartupilussuuvoq, nuannerunartupilussuuvoq, ukiuleqqamut arsaaffisarparput aamma taakkununnga massakkut aamma ullorsiornermi misilerparput. Utoqqasaat siullerpaamik Ivigaaraasalimmi arsaannerat aallartinnaqaaq. Minutsillu 20 muminnissamut atorneqarput. Kiaqalunilu seqinnarissuup ataani naamik pujoralaqarpoq. Oqartaraluarpunga immaqa pujoralammik tassami nappaateqalissaaq arsaattarfimmiittarnikuunermut pujoralassuarmik. Kisianni maannakkut taamaagunarami assut iluarpoq. Qanga arsaattartutoqaasimasut ilaat arsaaffimmik iluarusoqisoq unnersiorpoq kisimili malugusunngilaq. Tassa pujoralanngilaq, ullumikkut seqinnerpoq, qanga sioqqanila pujoralattussaavoq isigisaqarpiarata massakkut pujoralanngilaq, iluaqqaaq, nuanneqaaq. Siunissamullu isumalluartoqalereerpoq. Tassa tupinnaqaaq maannakkut inuusuttut meeqqat atugassarissaartorujussuanngunarput maani Nuummi arsaattarfiit, tassa imaattut arfinilinngunarpinnga angisoorsuit ilanngullugu tassa. Tigulluariarunikku nuannisarluta tassa arsaaffigisarlugu sungiusarfigiuarlugu pinngitsoorata immaqa utoqqalivallaartinnut takusalissaaq kalaallinik arsaqataasunit fjernsynimi, neriuppunga taamaattoqalissaaq, tassa taanna siunertaavoq. Arsaattarfinnilu atugassarititaasut pitsaasuuinnassappata paarsilluarnissaq pingaaruteqarpoq. Taanna kissaatigisorujussuarput paarilluarumaarigut, arsarfigisassavagut, arlaatigut innarlernaveersaartariaqarpagut. Utoqqasaat unammineranni NUK GSS-imut 3-2-mik ajugaavoq. Aasap alianaaqutinnguinik taasagaat Ippernat inuiattut ullorsiornitsinni mininneqassanngillat. Aasammi ilisarnaatigilluagai Maniitsumut takkussuutileraluartut inuiattut ullorput nalliussinneqarluarpoq. Inuiattut nalliuttorsiorneq Maniitsumi silagissuup ataani ingerlanneqarpoq. Sila 12 missaani kiattoq ullaaq ileqqoq malillugu kommunip silataani erfalasoq amuneqarpoq. Kommuni sinnerlugu pilluaqqusisuuvoq kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Sivert K. Heilmann. Kommunalbestyrelsi sinnerlugu nuannaarutigaara ukioq manna katersuunnitsinni tikilluaqqisinnaagassi. Qujanarlu pisarnitsitut takkukkassi. Ullumikkut ullorsiornissarput aammaarluta qilanaarisimavarput. Taassuma kingorna oqaluffiup tungaanut ingerlaaqatigiittoqarpoq katinngatillisartut siulersortigalugit. Iliap oqaluffiani naalagiarneq ingerlanneqarpoq. Palasi Nukannguaq Petrussen naalagiartitsisoralugu. Ukiut tamaasa ingerlanneqartartut ilagaat aalisartut piniartullu imaani ajunaarsimasut eqqaassutissartaata grantiliorneqartarnera. Tamannalu erinarsoqatigiit Inuusuit Nipaat erinarsortoralugit tussiartoralugit ingerlanneqarpoq. Ullaap tungaani pisut assigiinngitsut ilagaat umiarsualivimmi umiaqqamik iporsuulluni sukkaniunneq. Inuppassuarnik soqutigineqarluni alutorsaatigineqartumik. OL-ip ingerlanerani pisut assigiinngitsorpaaluupput arsaattarfeeqqami Inoralaap arsaattarfiani taaneqartartumi meeqqat sammisaqartinneqarput ullunilu kingullerni unammisaqartarnerit naggaserlugit aamma finalertoqarluni. Timersortarfimmi kaffillertoqarpoq assigiinngitsunik aliikkusersuinertalimmik aqqusinikkut arpatsitsisoqarpoq. Klubbimilu meeqqat qititsinneqarput katsortarfimmi unnuap qeqqata tungaanut inersimasut qititsinneqarlutik. Sila aasarpalaartoq kiatsikkiartortoq Maniitsumi ullortuneq ilaatigut taamatut nalliussinneqarpoq. Soorunami ilaqutariippassuit sila atorsaaqimmat aamma asiarrapput. Ilanngutassiaq kingulleq Aasianneerpoq. Aasiammiut inuiattut ullorsiormata aamma malinnaavugut. Ulloq innuttaasunut sullissiviup silataani erfalasumik amusinikkut aallartinneqarpoq inuiaassutsimillu erinarsuuterput atorneqareermat oqalugiartoqarlunilu katersugaasiviup saavani qamutilittartoqarpoq. Ullullu sinnerani peqatigiiffiit malunnartitsipput. Aasiaat timersortarfiata eqqaani eqqaassutissamik uleersineqarpoq. Qaannat umiallu tikipput taava takutitsisoqarluni. Innuttaasunut sullissiviup saavani kaffillerluni tiillertoqarpoq. Tassani aamma piorsarsimassutsikkut nersornaat tunniunneqarpoq. Klubbimi inuusuttuaqqani inuusuttullu qittatsinneqassapput. Unnunnerusukkullu katersortarfimmi inersimasunut kiisalu GU-p kantinaani aamma inersimasunut qittattoqarluni. T-41-p eqqaassutissamik uleersinerani najuuppugut. T-41 ukioq manna ukiut 75-inngorpai aprili 23-ani. Tassungalu atatillugu piareersarnitsinni tulluartissimavarput ulloq taanna eqqorlugu eqqaassutissamik uleersinissaq tassalu imaluunniit ukioq taanna eqqorlugu inuiattut ullorsiornitsinni eqqaassutissamik uleersinissaq tulluartissimavarput. Ulloq qanormita atorneqassava? Ullumi pisussarpassuarnik malinnaarujussuuvunga aamma peqataallunga. Massakkut naalagiaqataariarluta taava T-41 eqqaassutissaa taava uleernissaanut aamma peqataasoq. Ullumikkut ulluatussuara nuannaarlunga, qiimallunga iterluarsimaartutut pissuseqarlunga. Soorunami inunnut kiinnersimaarnissaa nuannaarutigissuara aamma. Qujanarlu ullaaq manna taamaassisarput nuannertigisumik inuiattut ullorsiornerput aallartikkatsigu. Nalinginnaasumik uani ullukkut pisut naammassigaangata uagut ilaqutariittut taava ataatsimoorlaartarpugut. Taava soorlu kalaaliminnguanik tamussilaarluta eqqissilluta ulloq atortarparput. Taavalu silagippaa aamma periarfissaqarutta imaassinnaavoq aamma angalaalaartugut. Tassa inuiattut ullorsiortunut malunnarujussuaq aamma qularnanngilaq taama sila alianaatsigisoq. Ima aallalaanngitsuunngilagut, sisanngilagut ilaquttagullu. Nuutoqqami ullaaq manna erinarsoqatigiit aallarniisut naggasiutigissavagut. Aqagu pisarnitsitut aasaanerani nutaarsiasseeqqissaagut, ajunnginniarisi ullorlu naalluarisiuk.